ဖြစ်လေဖြစ်တာရှိတယ်။တအိမ်အလုံးတည်ခြင်းတအိမ်ရဲ့အိတ်တည်ခြင်းနဲ့တအိမ်ကင်ဆာဆိုတဲ့တအိမ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကမှာအခုပြောပြမယ့်အကြောင်းအရာလေးကတော့တအိမ်အတွင်းမှာအလုံးတည်ခြင်းဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးကိုပြောပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။လိုင်းအန်စခရိုက်နှိပ်ပေးခြင်းဖြစ်လဲကိုညီပေးခဲ့ကြပါအောင်နော်။တအိမ်ထဲမှာအလုံးတည်ခြင်းဆိုတာပါလဲ ဖိုင်ရိုလိုခေါ်တဲ့တအိမ်အတွင်းမှာအလုံးတည်ခြင်းဟာချိုးမွေသောကြွက်သားဆေးများနဲ့အမြင့်ရှိသောတွေဆက်တစ်ရှူးများဖြင့်ကြီးထွားလာခြင်းကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီကြီးထွားမှုဟာတအိမ်အတွင်းကြီးထွားလာပြီးတခုတည်းဒါမှမဟုတ်အဆုလက်အပြုံလိုက်ပေါ်လာတာပါတယ်။တအိမ်အတွင်းရှိအမြင့်တမ်းများဟာတအိမ်အတွင်းဒါမှမဟုတ်တအိမ်နံရံများတွင်ပေါက်နေသောအကျိန်များဖြစ်ပါတယ်။ဒါမှအပြင် ကင်ဆာမဟုတ်ပါဘူး။အဲ့ဒီအကျိတ်တွေဟာစပါးဆေးငယ်မှာစပစ်သည့်အရွယ်အစားထိကြီးထွားနိုင်ပါတယ်။ဒါမှမဟုတ်တခါတရံမှာအိတ်ထပ်ပေါ်ပြီးကြီးထွားနိုင်ပါတယ်။ဖိုင်ရိုလိုခေါ်တဲ့တအိမ်အတွင်းအလုံးကျိတ်တည်ခြင်းဟာတအိမ်အတွင်းဒါမှမဟုတ်တအိမ်ရိုးရံပိုးရဲ့အပြင်ဘက်မှာပေါက်နိုင်ပါတယ်။တအိမ်အတွင်းရှိအမြင့်တမ်းများဒါမှမဟုတ် တဲ့အကျိန်များလဲဖြစ်ပါတယ်။မြို့သမီးတို့မှာဖိုင်ရိုလိုခေါ်တဲ့ဗောနော်အဲအလုံးကျိတ်တစ်ခုဒါမှမဟုတ်အများပြားရှိနိုင်ပါတယ်။အချိန်ထဲမြကျုံနိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်ကြီးထွားနိုင်ပါတယ်။ဖိုင်ရိုလိုခေါ်တဲ့အကျိန်ဟာဘေးရွယ်ထဲမှာအဖြစ်များဆုံးဖြစ်တာပါတယ်။အဲ့ဒီ အကျိန်ဟာအသက်30မှ30သိအသက်ရွယ်ထိအဖြစ်များပါတယ်။များသောအားဖြင့်တော့သွေးဆုံးပြီးနောက်ကျုံသွားရပါတယ်။နောက်တစ်ခုကအသက်အရွယ်ပေါ့။အသက်အရွယ်အသက်30နဲ့50ကြားရှိသူများမှာဖိုင်ရိုလိုခေါ်တဲ့တအိမ်မှာအလုံးတည်ခြင်းဖြစ်နိုင်ခြင်းပိုများပါတယ်။အသက်50အရွယ်မှာအမျိုးသမီး20ရာခိုင်နှုန်းနဲ့80ရာခိုင်နှုန်းကြားမှာတော့ဖိုင်ရိုမျာဖြစ်ပေါ်လာရပါတယ်။ နောက်တစ်ချက်ကကိုလေးချင်းကိုလေးချင်းအဝလွန်ချင်းအဝလွန်ချင်းကလည်းတရင်အတွင်းမှာရှိတဲ့အလုံးချင်းဖြစ်နိုင်ခြေကိုတိုးမြဲလာနိုင်စေပါတယ်။နောက်တစ်ချက်ကမျိုးရိုးဗီဇမိမိဤဆွေမျိုးသားချင်းထဲမှာပေါ့နော်ဒီတရင်အလုံးချင်းတည်တတ်တဲ့သူသူပါဝင်ခဲ့မယ်ရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့ကိုကိုယ်တိုင်ကလည်းအမြင့်များပေါက်နိုင်ခြင်းပိုများနိုင်ပါတယ်။ နောက်တစ်ချက်ဇာတိသွေးအစိုးပိုင်းကာလပေါ့နော်ဇာတိသွေးအစိုးကြီးလာတတ်တဲ့သူတွေပေါ့နော်အသက်10နှစ်မတိုင်မီဓမ္မရာလာခြင်းကလည်းအလုံးကျိတ်ဖြစ်နိုင်ခြင်းကိုတိုးစေပါတယ်။နောက်တစ်ခုကအစာတောက်ဗီတာမင် D ချို့တဲ့တဲ့သူတွေနဲ့အရက်တောက်တတ်တဲ့သူတွေမှာဖိုင်ဘရိုဖြစ်နိုင်ခြင်းပိုများပါတယ်။နောက်ချက်ကကြတော့သွေးတိုးရောဂါဖြစ်ပါတယ်။တအိမ်အတွင်းမှာအလုံးကျိတ်တည်ခြင်းကဘာကြောင့် ဖြစ်ပေါ်လာရပါတယ်။ဖြစ်ပေါ်လာတာကိုအတိအကျမသိရသေးပေမဲ့အစ်စထရိုဂျင်ပမာဏမြင့်မားလာတဲ့အခါတွင်ဖြစ်ပေါ်လာပုံရပါတယ်။တအိမ်အတွင်းမှာအလုံးကျိတ်များဟာအမြဲတမ်းနေပါတော့ကင်ဆာမဟုတ်ပါဘူး။မျိုးစားတဲ့ဗျာမျိုးရှိတယ်လေအဓိကအားဖြင့်တော့သုံးမျိုးခွဲထားပါတယ်။အလုံးကျိတ်အမျိုးအစားခွဲခြားမှုပုံစံသည်တအိမ်အတွင်းမှာရှိတဲ့သူတို့ရဲ့တင်ညာပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ခွဲခြားထားတာ ဖြစ်ပါတယ်။နံပါတ်1ဆစီရိုဆေဖိုင်ဘရိုဆစီရိုဆေဖိုင်ဘရိုဟာအဖြစ်များဆုံးအမျိုးအစားတွေထဲကတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။တအိမ်အပြင်ဘက်မှာပေါက်တတ်တဲ့ဖူးအကျိန်းဖြစ်ပါတယ်။နံပါတ်2အင်ထရာမူရယ်ဖိုင်ဘရိုအင်ထရာမူရယ်ဖိုင်ဘရိုလိုခေါ်တာဖြစ်ပါတယ်။တအိမ်ကြွက်သားနံရံအတွင်းတွင်ပေါက်ပွားလာသော အဖူအကျိန်းဖြစ်ပါတယ်။နံပါတ်3ဆမီကိုစတေဖိုင်ဘရိုဆမီကိုစတေဖိုင်ဘရိုတွေဟာတအိမ်အတွင်းမှာရှိကလတ်တွေမှာပေါက်တတ်တဲ့အဖူအကျိန်းဖြစ်ပါတယ်။တအိမ်အတွင်းမှာအလုံးကျိတ်တည်ခြင်းလက္ခဏာများတအိမ်အတွင်းမှာအလုံးကျိတ်ရှိတဲ့အမျိုးသမီးတွေမှာတိတာတဲ့လက္ခဏာတွေမတွေ့ရတတ်တာများပါတယ်။ဖိုင်ဘရိုရှိသော အခြားအမျိုးသမီးများသည့်၎င်းတို့ရဲ့နေ့စဉ်ဘဝကိုအနှောက်အယှက်ဖြစ်စေသောပြင်းထန်သော
Lakanamya Kanzaya Rabare Pimyado the Indrima Longji to the de Shoga Lakanariaro Pintando Damamho Kala Dashezwa Shadi Dui Sejin Najendo Shadi Lazen Kaike Najinjin One Bite Maimata Pichine Pipe Yajin Timmison Yu Najinjin Kanajin Damamho Cheda Opine Najinjin Sikanakana Dwajinne Sin Sun Toya Kakajin Sare Sin Yoga Lakanamya Pibwajin Wan Chochin Damamho Alunjon Wan Dwajin Keto Do Wan Chochin Sanya Lakanamya Pibwajin Lane by Sayan Lucha Mudin, Najimu, Shijin, Mumabuan Nijin, Sari Achadri, Chitabare, Fibromia Jima Lavaga, Go Lane Jane Dalabi, One by Albine, Shang Yan Jinle, Pinaimare, A Jabo Fibro Lakanamia, Akai Kape Alsepe, Mata Dawaga, One by Dwin, Su Shado, Shodia Najin Kakajin, Damamo, Yen Tando, Do our nijin, get dodo, do our nijin lakanamia, pitabare, memoguma, do it twitching, alume, pimpan, non nijin, our nijin solid, lakanamia shibaga, a jabo gudamu, can you demare? Gimado fibromyadi, one bite alpine night, shong yanjin, madame da, pisse ninety, damamo, one chochin, damamo, najendo ulo shamu miago, pisse naimare. A chodu de dagaro, fibro myajong, silan jong bong and jimya, pinaimare. Fibro ko, tayen duen, a long jake de jim pinaimjevo, short china mandala, short china mare, gole lo jamu go, dom yen beba, gole jay, cha beba, a walun jene, gole jim yajen no gale, tayen a jobia chin no kore, tayen duen, A long jay pinai jago, mean does say naimare. A see same yaha, east to chambamana, mean maswa, pilu, dare, the jamo, piajin, pibare. Go lading shota jingale, the yedwin, putte, pitching at uesago, gagwe yanet, shota naya, guni bay naimare. Jamma yenet, ninu miatare, a sasa miago, sabong biba. The Noroya Nez and Sadamu Bonsanha, Fibrolo Corre, Tay Edema, a long jay, Piadrin, Gudabo, a long yejido chap, Pipare, a harabi wado, a sada go sadon jinga, go lay jango, ten ten yan, kuni pain and abien, a long jay pitching an egole, short chap pain amare, a chodo a sasa myangale, shogalakram yao, that does in amare. I mean that Jay Wado, Sasa Miane, Harad, Damiagale, Kuni Bevare, Sejin Namugo, Dozere, Homongo, Nyadazere, Go Lejay, Boda Chema, Gakwe Bere, the Dimiane, Hindi Hia Miaha, Jean Yamugo, Shocha Baby, Fibrolo Corret, they doing a long day Pinangego, Shocha Penaimare, Nizin Sadone, Sazarema, Mapimine, Tabio, Sadon Beba. A saint to be octado, in the here miane, the dimya, the dija, say semya, san lonyo, bayne, baymya, jong long bombone, cowswe, sare, less settle, in the here mya gule, sa bombay de mare, no net, no trap ye see mya ale, five rollo corre, the endure, a long day de jingle, cho cha yama, kuni naimare, no trap ye see rema bombine. Glacian, Magnesian, Phosphate, Nyapia, Bowen, Dajamo, Fibrolo Corret, Dayedwin, a jape, Detargingo, and Dabi Naimare, Carbohydrate, the Jabare, Sazamia, Sadon Jingo, Shotaba, Eddie Sazaria, Noro Canagoye, Insulin Homongo, Lunjon, Tonlo, Bizade, Dajamo, Third in a Jarago, Nintin Birale, Pibare, Sapi Zimugo, Shotaba, Say late dog don't jingle, shang jima. Gafain dene, a yet dog don't jingle, shotaba.
vitamin D chote re kama amyan da mya chin dama mho amyan da pamana yon ne chin phit nai ja to myin la ba de ai di twa chaw mho ata ye nyu me tu mya ne ae mya daw ya di u du twin nyai thain tu mya ha vitamin D chote nai che po mya ba de vitamin D ha twei yi ji asin ko myin tin pe nai chin chaw amyan da phit nai che ko chaw cha pe nai ma de twei paung chin ko thain nyi Beba, Twirune Amyanda Myajama Sasamu Shivare, Twebong Jingo, Sanindaja, Tainda Jene, Anigo, Shocha Naimare, Aniyada, Sanin, the Jab, Bangwin Jingo, Shochaba, Sadong Jingo, Shochaba, Ema Niloshin, Twebong Jimunda Pin, Twebong Jingo, Bowman, Siseba, Kola Lo Shamu, Bowman, Lo Beba, Nyun cha thare dain, di cha, dwe paong cha se go le, tau tong be ba. Marku, vitamin ne, pieso sa miyang a le, fibroid kho le, dain yin dwen, alo jay de jen, tamam ho, dain yin, a chob ya chen yu le, kunyi be ba le. Vitamin miyo sa miyang a, fibroid kho le, dain yin dwen, alo jay phi mu, jitwa nai mu go, sho cha be ba le, yue sa jitwa mu go le, sho cha be nai ma le. Vitamin D ne, vitamin A pa ma na, ne ba ba ga, fibroid kho le, dain yin dwen, alo jay phi nai jen, do la nai ma le. Then, job ya chen, no core, fibro, then, a long day pitchin yale, jadi la jen, kake jen, po yang jen, jet da ching ole, boso zen amare. A lakanari go, the double de, vitamin yaswa, the dono yavare, vitamin B1, vitamin BC, vitamin D, vitamin E, magnesium, omega 3 fatty acid barret, the vitamin wego, piso sa pit. Tau tau nai mare, ma tau tau mi, jama yed ne tida na le du, tomo ho, siya wen tan duen, tai mien bi, no adda pa ma na go, ni wue nai mare. Fibro go, bawa ku to ni ne le, ku da lo ya ware, amien da miya lo kore, amien da miya lo kore, ay a pu jay miya ha, bo ma a pien, pie pie jen, tama mo, long wa, ma ji toa ba u. Miya do a pien no, doi song bi nao ma, du ro ba da du ro, chong doa da ja ware, Yoga lakanamya, makansaya waga, kudaya, malo abau. Yoga lakanamya, boso lavaga, a palm yellow corre, eddy a puche dego, quesemu, tamamo, and transampian. Kudane mare. Quesemu den, they in the kulongo, peshajin, bawine mare. A chado, enu, kudomianile, kudane mare. Parule zoro. Yoga legend canwe. And they could own in it, Sabre when Bemian and looked at it. The power, dying city, sad the pin, good that Naimare. Now Tom Bailey to Alongo, Jesu to Tinshibare. Lion subscribe me, Pigeon Pinley, when you begin Java.